بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик. 274-нчю гьадис. Бу гьадис бизин чакъыра къатынгишилеге яхшы болмагъа. Къатынлагъа гёре болмай, эргиши баягъы чыдамлы болуп, сабурлу болуп, гёз юмуп бир-бир затлагъа, дагъы эргишини борчларын къатынгишиге бакъгъан якъда англата. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا، فإن المرأة خلقت من ضلع. Сиз къатынлагъа яхшы болугъуз деп айта. Иставсуну маънасы: мени васиятымны къабул этигиз, шону булан амал этигиз деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге буюра тура. Васият деп айтагъан зат бек айрыча адам гьаракат этме тарыкъ зат. Гьали атам магъа васият этген десе, просто айтгъандан эсе, васият бек талап этип айтгъанны англата. Шо васият этген сонг адам шону этмеге къаст эте бек. Дагъы васият деп бири-биригизге, «وتواصوا بالصبر» деп айта чы. Эргишилер башгъа адамгъа ёлукъгъанда да, оьре-оьре сабур бол деп, шону булан васият этмеге де буюра. Дагъы къатынгиши къабургъадан яратылгъан деп айта. «وإن أعوج ما في الضلع أعلاه». Къабургъаны лап да къынгыры оьрдеги деп айта. Муну маънасы, ай, тап гьали шо къабургъа сюекден яратылып къалмагъан. И шо мисал табатын гелтирген. Шону тюзлеме нечик къыйындыр. Шолай къынгыр яратылгъан деп айта. Эргишиге бираз къаршы, къаршысына. «فإن ذهبت تقيمه كسرته». Эгер сен шону тюзлеме айлансанг деп айта, сындырасан. Неге, резин тюгюл чю, гёресен, къайтарма къыйын. «وإن تركته», эгер оьзюню къойсанг, «لم يزل أعوجا», шо кюйде къалар деп айта, сынмажакъ. Шо къынгыр кюйде къалажакъ, но сынмажакъ. «فاستوصوا بالنساء», дей. Къайтарып, къатынлар булан васият этигиз дей. Дословный маъна тюгюл, къабургъадан яратылгъан деген маъна тюгюл. «فإنهن، والأصل فإنهن خلقن من شيء», бир затдан яратылгъан, «كالضلع في اعوجاجه», шо къабургъа йимик деп айтды, къынгырына. Шогъар ошап. Шо маъна. Ай, сен ону савлай туппа-тюз этме сюемен деген затны маънасы. Шолай айлансанг, «كسرته», ону сындырарсан дей. Сындырмакъ не затдыр? Ай, айрыларсан къатындан дей. Къатынынгдан айрыларсан. Бар чы булай айтывда: айыпсыз дос излеген, айыпсыз дос излеген доссуз къалар деген. Бары да халкъны бар недостаткасы. Гьали бу англатмай, огъар насигьат этме ярамай, бар кюйде къоюп къойма тарыкъ деп. Энни шо лап гелмеген ерине шо гелтиремен деп сындырма деп айта. А шо дагъы гелмей буса, сындырма. Гьали, масала, бир къурдашым къатыны булан эришген. Башынгны жанг этемен деп. Къатыны айтгъан, этмейсен деп. Этемен, этмейсен деп. Принципге барып эри гьали шо ерде. Гьали башын жанг этген. Артда буса магъа айта эди, валлагь, гьёкюнюп ойлап тураман, къырыйымда эргиши ятгъанда йимик гёрюне дей эди. Мен де айтдым, бугъар, не этесен дагъы къатынгиши булан о гьалда принципге барып? Къатынгишиге башгъа якъгъа айландырып къой дагъы ону. Шолай къатынгишиге гёре болмай, токътап билигиз рамкагъа гелгенде. وفي رواية في الصحيحين: المرأة كالضلع، إن أقمتها كسرتها، وإن استمتعت بها استمتعت وفيها عوج. Дагъы да Муслим, Бухариде бар, къатынгиши бир къабургъа йимик дей. Къабургъа тюгюл чю, сюек тюгюл чю. Пример гелтире. من ضلع لن, эгер сен шону тюзлеме айлансанг, сындырарсан деген. Неге, тюзленмейген затны тюзлеп боламысан? Сюек чи. وإن استمتعت بها. Эгер шо кюйде шону къоллап пайдаланып турсанг, шо зат булан. استمتعت وفيها, сен шону булан пайдаланарсан, шо къынгыр кюйде деген. وفي رواية لمسلم: إن المرأة خلقت من ضلع لن تستقيم لك على طريقة. Къатынгиши шолай яратылгъан, сен сюеген кюйде бар заты болмажакъ. فإن استمتعت بها استمتعت فيها وبها عوج، وإن ذهبت تقيمها كسرتها وكسرها طلاقها деп, шо биз алда айтгъан затланы баян этди шунда. Гьали гёресен дагъы, ислам дин къатынгишилеге зулму эте, олай эте, булай эте деп, муна гьана токъташгъан гьадислер динибизде нечик къатынгишини гьайын этмеге, къатынгишиге йымышакъ болмагъа, огъар рагьмулу болмагъа чакъыра динибиз. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.